Joint Civil Organisation rui Tousem Subdivision tuang jurisdiction khou September 24 zimang zipchung khou rui National Highway 37 khou indefinite total shutdown kahouh kanmei tei September 25 khou rui kaganv asaekc khang laalou dat kan the. Zemei Student Organisation Manipur, Tousem Area Student Organisation, Charamram Segment Boys akhatni Tousem Headquarter Student Union kariuna mi tuang ban tei kaw kan tuang e. Tamenglong District Headquarter khou naimei Tousem SDO Office ti hei Tousem Subdivision Headquarter khou kalai keilou khang State Government akhatni concerned authority khou kaganv dingchangna memorandum azuh tiilou kan sini asei nganvna swlou makna guang kan e tiki asei RNCM Tamenglong Zone, ZNCM, TASO, THSU, CSB khatni Deputy Commissioner Tamenglong kazauhna Tousem SDO Office hei Tousem Headquarter khou November 10 lungc khou tatkei puni the twmei latding la kan the. Mbuna mi tuang latding tei guang tak mak tuang nai thei tatmei agitation hei tatkei dat puni e twna ni sa kan e. Manipur swmaan nuh mak ge twmei banner bangc khou dalanei zingbangc Kombi akhatni agang azang nkuaymei khou bammei namkang 15mei Meira Paibi guay rui rally ta kan the. Unified Peace Coordinating Committee kazauhna ta kamei rally khou tei Premila rui sa kamei kiu thu, India government rui lungning than makna swmei thiak tei Manipur praja kaguay rui ryanramei ariu the. Kuki militant rui ntaimei ta rih keymei hei nthaklou o. Imphal khou combing operation sw nuh mak ge twmei slogan azuh kauna ta kan e. India ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ condemn ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯖꯣ terroristꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯆꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ combing operation ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ combing operation ꯇꯧꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯆꯤꯡꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ innocent ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯨ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯖꯣ terroristꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯨꯊꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯆꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ, drone ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, missile ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯕꯔꯁ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ Prime Minister dalanei India mei khang PARAM Rudra Supercomputer Pune khou video conferencing khou rui pioneering scientific research khang facilitate swlou kan the. Supercomputer tei crore 130 tiimei e. Mi hei National Supercomputer Mission Pune, Delhi khatni Kolkata khang e twna sa e. India Meteorological Department rui Maharashtra, Goa, Konkan, Gujarat, Sikkim khatni Himalayan West Bengal khou red alert kau pat kan the. Mi tuang ramkan guay khou na rap makna Saurashtra, Kutch akhatni Arunachal Pradesh khou tingpuan zing guang nuh e twna sa kan e. Department of Psychiatry, RIMS, Doctor RK Lenin Singh rui zayloumei bangc khou Community Outlet Service hei Rihlei Guangmei Akam Pat Ideal Girls College khou relief camp bammei nunc khang ravzauhlou kan e. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Regional Institute of Medical Sciences, RIMSꯀꯤ Department of Psychiatryꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ Community Outreach Service ꯍꯥꯏꯗꯅ Psychiatry Departmentꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯒꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤ ꯂꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ Than dikmei India sw khang twmei bangc khou sei Swachhata Hi Seva le kariang naina Thoubal Municipal Council rui lengmei Thoubal Bazar khou mass cycle rally ta kan the. Thoubal Municipal Councilꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ mass rally ꯑꯃ ꯆꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ mass rally ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ plasticꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ market ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯈꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕ dry waste ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ twin bin ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ blue ꯑꯃꯗꯤ green ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ mass rally ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana scheme line pat kamei tuang charuk tangmei September 20 khou rui 30 nganvna India kabam kathuih khou taikei bammei le kariang naina Ayushman Pakhwada asei Thoubal District khou Health Run kamung tatkei kan the. Celebrationꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ September ꯇꯥꯡ 20ꯗꯒꯤ September ꯇꯥꯡ 30 ꯐꯥꯎꯁꯤ ꯑꯌꯨꯁꯃꯥꯟ ꯄꯈ꯭ꯋꯥꯔꯥꯅ celebrate ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ celebration ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯡ 20ꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡ 30 ꯐꯥꯎꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ activity ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ activity ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ activityꯁꯤꯅ health runꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ activityꯁꯤꯡꯒꯤ throughꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ scheme ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ Prime Minister Jan Arogya Yojana ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯨꯁꯃꯥꯟ ꯚꯥꯔꯠ Digital Missionꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ awareness ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ schemeꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯧꯕ schemeꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ health runꯁꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ Manipur khou jati kanei tuang ri khou rui kapui kandi, Manipur khou jati kanei tuang ri khou rui kapui kandi khang kapanty kat palou kanmei ntaimei nunc khang asei Thoubal khou mun katmei khatni chakhwang swmei lun lianlou kan e.